Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog peb mus taab peb daim duab cover rau hauv daim video uas peb upload rau hauv YouTube no yom. Tus yeej hais tias peb upload ib daim video mus rau hauv YouTube lawm tab sis peb uas ho tsis nyiam cov duab no pum daim video ntawd, peb ho xav mus taab ib daim tshiab na yom. Xav taab ib daim tshiab rau hauv peb daim video ntawd uas phwj kom cov neeg lawv ho pom lawv ho xom cai yus daim video na. Yog li ntawd peb mus taab qhov ntawd ces peb mus rau hauv lub YouTube Studio na, nkag lub no na yom, lub ntxheb liaj no. Thaum tas li no lawm ces peb los mus xaiv seb uas daim video peb xav hloov nab pov ntawd yog peb yuav ua daim twg no yom. Los yog tias peb xav hloov daim nab pov video daim twg ces peb mus taum rau daim video ntawd na. Tus yeej tias kuv xav pauv uas daim nab pov daim video ntawm no ces kuv yuav mus taum rau daim video no na. Click nkag mus na. Tas li no ces peb los rau saum tus xum no yom, click nkag tus xum no. Los nab no ces peb yuav mus taum nkag qhov no, qhov no lawv tias kev khais hub tua yaaj no yom, peb xav mus pauv daim nab pov video ces peb mus taum nkag qhov no ntag. Tau li no yom, ces nyob rau hauv no, nyob hauv no lawv muab peb daim li no rau peb xaiv na, peb daim no peb xaiv hais tias peb nyiam daim twg yom. Yog hais tias peb nyiam daim twg ces peb cia li mus taum daim ntawd. Ho yog peb daim no peb yeej tsis nyiam li es peb ho teej laib ib daim nyob rau hauv xov tooj lawm no, yog peb xav mus ua daim ntawd no ces peb mus ua, peb mus click nkag rau qhov no yom, nkag qhov no mus na. Thaum nkag li no mus lawm ces koj mus tshawb koj cov uas, koj cov duab yom, tshawb koj cov duab uas koj toob kas yuav coj los tso daim twg koj yuav coj los tso ua nab pov rau daim video ntawd na, ces koj yuav coj mus click rau na. Yog tias qhov no koj tshawb tsis pom no los koj mus rau saum no yom, ces nws yuav muaj cov uas program los yog koj cov folder, koj cov uas duab nyob hauv ces koj mam mus tshawb rub los na. Ces lam caj li uas koj tshawb pom es koj mus rub koj mus liaj los lawm ces nws yuav tawm daim duab uas koj xaiv ntawd los rau qhov no lawm os. Thaum ntawd nws yuav tawm daim uas koj xaiv los rau qhov no ces koj mus nkag saum qhov liaj no xwb na, qhov liaj ces musบันทึก lawm xwb os. Ho yog tias koj ho nyiam peb daim no lawm es koj ho cia li ua peb daim no xwb no ces koj cia li mus taum rau no xwb. Tus yeej hais tias kuv nyiam daim no no yom, nyiam daim no ces kuv cia li mus click nkag daim no xwb. Ces thaum kuv click no ces nws yuav tawm saum no lawm os. Tawm li no ces mus taum qhov liaj no na, liaj no. Ces tag qhov no ces tshuav ib qho ntxiv na, peb mus nkag rau qhovบันทึก no thiab yom. Nkag qhovบันทึก no ces nws yuav laib lawm yom. Nkag บันทึก pais. Tau li no yom, thwm tau tias peb daim video ces daim nab pov ces yog daim no lawm na. Ces yuav tau daim nab pov uas raws li peb taab raws li peb lub siab nyiam lawm yom. Yog li ntawd daim video no kuv kuj luv luv los li no xwb na. Leej twg ho tsis nkag siab tshuav qhov twg no los sau ntawv rau hauv qab no, kuv mam li ho los teb nej nyob rau hauv no yom. Ua tsaug ntau rau sawv daws txhua leej txhua tus yom.